Happy birthday, Nay. Happy birthday. Ayan, sa magandang babae. Ayan, sa buhay ng kanyang mga apo. Ayan, napakabait, maalaga, tsaka napaka-responsibilidad na lola. Ayan. Thank you so much sa pagpapalaki sa amin. Ayan. So, hindi dahil sa'yo, hindi kami lumaki ganito at hindi birthday. Ayan, sana madami pang birthday na dumating. Sorry kung hindi kami makakapunta sa birthday mo dahil nga sa pandemic. Ayan. So, greetings lang muna. Okay? Happy birthday, Nanay! Wish you all the best and hopefully you enjoy your 80th birthday. Ayan. Happy birthday po! We miss you and we love you. I'm gonna come later on to greet you a happy birthday. So, I love you, Nanay! Greetings here from Scotland. Love you. Bye! Hi, Nanay! Happy birthday! 80 years old ka na. Mahaba pang bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay at maraming birthday pang darating. Miss ka na namin, Nanay. Pasensya ka na, hindi kami makauwi dahil sa pandemic. Balang araw makakauwi din kami. I miss you, Nanay. I love you. Ingat ka lagi. Bye! Hi! Happy birthday, Nanay! Hope you enjoy your birthday today. 80-year-old. Happy birthday! Happy birthday, Nanay! Ingat po dyan! Miss you pa! Stay healthy, Nanay! Happy birthday, Nanay! Stay healthy! We love you! Happy birthday, Grandma! Hope to see you in the Philippines. I hope to see you in the Philippines. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Grandma. Happy birthday to you. From? From Grandma. From What's your name? Camera. From Carmen. Happy birthday. Happy birthday. Say love ya. Love you. Bye-bye. Hi, Nanay. I just want to say happy 80th birthday and hopefully more birthday to come. Ingat po kayo palagi dyan, lalo na may virus. Eat healthy and stay safe. Salamat nga po pala sa lahat ng ginawa nyo sa akin. And hopefully we can see you soon. And I love you po. Bye-bye. Anit, happy 80th birthday. Tigaan ka pa ng malawig na kabuhi. Ingatan mo ang iyong sarili lagi. I miss you and love you. Enjoy your birthday. Happy birthday, Lola Anet. Sana bigyan po kayo ng magandang pangatawan at magandang kalusugan. At wishing all the best, good health to you. Saka ingat po kayo lagi po dyan. Ingatan nyo po yung sarili nyo po. At mga kasama nyo din po dyan. Happy birthday po, Lola Anet. Hello sa tanandira nga nagakaupol celebrar sa ika-80th birthday sa atong pinalangga nga si Nanay Anit. Nay, happy birthday and gabay paga ang kapas ng Ginoo sang malawig na kabuhi kag maayong panglawason permi. Pasensya lang kung wala kami dira kay balaan mo man si COVID, no. Damo sa mga kabataan mo ang wala kapuli, so dapat pakabasko gid permi kaon sa madamo ka para healthy kita ay para may reunion pa nga matabo.
tani madula gid ni si COVID. Sa liwat, happy birthday Nay. Enjoy mo lang ang imong nga kaadlawan kag hindi isip sa kung ano-ano para hindi kita ma-stress, di ba? Mas stress-free environment. Matawhay ka na sila subong sa imo nga manami nga balay. So, dapat sitting pretty na kita. Sa liwat na happy birthday. Palangga kagid namon nga mga apo mo, kung sa imo mga kabataan. Enjoy your day. Bye-bye! Happy birthday po, Nanay Anet. Ingat po kayo. God bless. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nay. Love you. Enjoy your special day. And wishing you a good health and more birthdays to come. I love you. See you soon. Happy birthday, Lula. Enjoy your birthday. I love you. Kagalong permi. Gabay pa nga tagaan ka panikad sa malawig nga kabuhi. Kalong ilang dahil mo lawas. Di lang papabai I love you. Nay, happy birthday sa imo. Madamo pa nga birthday ang mag-abot sa imo kabuhi at matagaan ka ng maayong lawas at maayong kaisipan. Muli, happy birthday Nanay Anet. We love you.